C'est ça. Non mais ça finit. Putain. Oh ça te défonce les oreilles n'empêche. Oh chaud. Oh. Le mec elle va ta casse haut. Elle va ta casse haut. En fait c'est tout près de ton nez. Attends, dans la 6 tu l'as plus rien. Non, arrête. T'as vu? Tu as eu plus rien. Putain, regarde mon gars. Ça va loin. Attention, il y a des gens derrière. On se déplace. Non. Je mets sur pause. Je clique pas sur le carré, je mets sur pause. Ah. Il y a une crise météorite. Oui, je fais tout dans le
Oh, on se prend tous les trucs dans la gueule. Ah ouais, il y en a une qui arrive pile poil sur moi là. On s'en prend des trucs de sang dans la gueule. Je comprends pourquoi ça. Putain, il y a ta casse de centre qui nous tombe dessus quoi. Qu'est-ce qu'il y a toi là-bas? C'est quoi ça? C'est quoi ça? Et je sens qu'il y en a un gros là qui va partir. Ça te rentre dedans. Mais c'est comme ça là. On dirait une fontaine d'eau. Contre le panneau, les vannes. Bon, je sais pas si c'est fini. Une espèce de fontaine là, de feu d'artifice là-bas. Ah. Oh putain. Là ça nique les bouts de cendres. Toutes ces cendres nous tombent dessus. Oh Thibaut, j'en vois une qui va me tomber direct dessus. J'en vois une qui va direct me tomber dessus, j'en suis sûr. Parce que tout à l'heure je me suis pris un truc dans l'œil. Je l'ai pris cœur. Oh putain, alors là celle-là. Là c'est sûr, on s'en rend. Oh putain. Oh putain. Trop mal. Là on est mort, regarde comment moi j'ai